Dengaon LAMPS along chairman akimi kepek. Karbi Anglong Autonomous Council pen Paipai 23 arni public holiday kehot. Karbi Langpi Hydro Project alang kethoji aphan kapachetak. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Dengaon LAMPS kachariponji aphan Paipai niphai 11 arni Tarjan Bey aphan LAMPS chairman aman pathepon. Laso aphrang ke Babu Bey si LAMPS chairman akam kikhi. Mahamaya constituency a MAC Lunsing Teron kachetongdun amei along Paipai niphai 11 arni Dengaon LAMPS kachingthurji aphan Tarjan Bey aphan LAMPS a chairman arpu pekpon. MAC Teron kapinkhat ateng pen chedon sar angbong Babu Bey aphan pasunsi Tarjan Bey aphan chairman akimi pathepon pusi birta longpon. Karbi Anglong Autonomous Council pen Paipai niphai 23 arni Srimanta Sankardeva Tithi along pachetongdun pen Karbi Anglong Autonomous Council asarkua arum along kedo-an sorkar asai hem public holiday pusi hokpon tanglo. Assam Government pen GAG 81/2016, 165, there 24 kepachini alo ateng Karbi Anglong Autonomous Council penta Srimanta Sankardeva Tithi along pachetongdun pen Paipai niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council asarkua arum along kedo-an asai kam holiday pusi lamtoi pipon pusi Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen pachetakpon. Karbi Langpi alangroi along keteng Karbi Langpi Electric Hydro Project Corporation alangteng alang ketho abirta West Karbi Anglong keton kelang saikam pen mekar aphan pachinipon tanglo. West Karbi Anglong Karbi Langpi alangroi along keteng Karbi Langpi Electric Hydro Project Corporation alangteng alang ketho abirta keton kelang asaikam atum pachetak pen langroi akung along kedo abangphu bangphi atum aphan kedo kethak pacheroktokpon. Karbi Langpi amang anat pavejeng lapen lang kethe ajok Hydro Project alangteng lang kethoji asai Hydro Project asaikam pen saidengpon. Non malomso apor aphan dena apharman birta mingtonpon iksene. Atur Kimi Outlet, opposite LTRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, Karbi Anglong, Assam. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. Dihin amo pi puthot birta lavang thulo. Paipai niphai 11 arni adap porphai 11 apor malom pen Karbi Anglong Health and Family Welfare Joint Director asai hem along akimi okpran kelang Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi aphan karcho amei kepidopon. Joint Director Doctor Kareng Rongpipi kacharipon amei along alui sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Amei along CEM Ronghang kaningjepon ateng ke Team Karbi Anglong ateng pen okpran kelang ahin setame cherap cheto pensi sai dengnangji. Third lapen fourth grade atum setame Doctor, Superintendent, Joint Director lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM along setame cherap cheto dunnangji. Labangso kacherap cheto along pensi ajat asai setame chunpon unji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen ningjepon. Paipai niphai 10 arni Greater Guwahati Karbi Student Association atum pen Guwahati University a Vice Chancellor aphan tin meme inglong aso kalidet atum aphan 2017 aningkan apharman post graduate admission along men kachethapdun aputhak kedengponpe detji aphan lo kepajirpon. Assam ahavar along Karbi Anglong lapen Dima Hasao inglong a district hini atum inglong aso akhei angthek pu kapangthek-i aphan STH a certificate Assistant Revenue Officer pensi ahok kali kalang pangthekponji. Anparta rong rup asar pen setame bangso aputhak patini pondet aphi ansi inglong aso akhei lo pura certificate Deputy Commissioner kali seta Sub Divisional Officer asai hem pensi pipajirponji. Lasi ahokpet pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kedo STH atum aphan veksi men pachethapon longchot nangji pusi tokjir pen lo pajirpon pusi birta long. Pini abirta abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.